Hai sobatku tercinta, selamat datang kembali di channel saya ini. Video kali ini saya akan bahas semua karya atau lagu-lagunya almarhumah Nike Ardila yang pernah dirilis dari pertama almarhumah terjun ke dunia rekaman sampai ia telah tiada. Namun sebelum saya lanjut ke pembahasannya, seperti biasa sobat, bagi kalian yang baru bergabung di channel ini, mari sejenak ringankan tangannya untuk tekan subscribe, aktifkan juga tombol lonceng notifikasinya. Dan mari sejenak ikuti saya untuk membaca surat Al-Fatihah. Kita niatkan hadiah doanya untuk Almarhumah Raden Rarani Keratnadila, Binti Raden Edi Kusnadi, Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah, sobat. Mudah-mudahan dengan berkat doa-doa dari kita semua bisa menjadi amal tambahan untuk almarhumah Nike Ardila di alam kuburnya. Amin. Jika kita bicara soal karyanya almarhumah, maka harus dibagi dua bagian. Yaitu fase pertama dan fase kedua, karena almarhumah Nike Ardila saat terjun ke dunia rekaman memiliki dua nama panggung yang sempat hits saat itu. Walaupun nama panggung pertamanya tidak sepopuler seperti nama panggung yang digunakan pada fase kedua, yaitu sebuah nama yang kita kenal saat ini. Nama panggung almarhumah sebenarnya ada tiga: Nike Astrina, Nike AR, dan Nike Ardila. Di antara tiga nama tersebut, hanya dua nama yang sempat hits, yaitu Nike Astrina dan Nike Ardila. Sedangkan nama panggung Almarhumah yang satu lagi hanya digunakan sebentar saja. Karya-karya atau lagunya Almarhumah pada fase pertama, yaitu pada masa nama panggungnya Nike Astrina. Nama tersebut digunakan pada saat almarhumah berumur 11-13 tahun, dengan single pertamanya yang berjudul "Lupa Diri", dikompilasikan pada album Bandung Rock Power yang dirilis pada tahun 1987. Selanjutnya, lagu "Dia Idolaku" yang terdapat dalam album soundtrack "Gadis Foto Model" dirilis pada tahun 1988. Bukan cuma itu. Pada tahun yang sama Almarhumah sudah dipercayai masuk rekaman untuk merekam sebanyak 11 lagu dalam satu album di JK Record, album tersebut berjudul Hanya Satu Nama. Masa itu Almarhumah masih berumur 12 tahun, dan album tersebut gagal dirilis karena adanya beberapa faktor, salah satunya ialah karena almarhumah masih di bawah umur, sedangkan lagu dalam album tersebut liriknya bertema dewasa, dan akhirnya, album ini dirilis pada tahun 2013 lalu, tepatnya 18 tahun setelah almarhumah Nike Ardila tiada. Masuk ke fase kedua, yaitu pada masa almarhumah sudah menggunakan nama panggungnya Nike Ardila, Album pertama almarhumah pada fase kedua ialah album yang berjudul Seberkas Sinar. Album ini dirilis pada tahun 1989. Masa itu umurnya almarhumah Nike Ardila belum menggenapi 14 tahun, tapi almarhumah kala itu sudah dipercayai untuk merekam lagu satu album yang berisi 12 lagu. Hal ini berbeda jauh dengan penyanyi lain yang seangkatan dengan almarhumah, dan inilah artis Indonesia termuda yang berhasil merilis lagu satu album di umurnya yang masih tergolong sangat muda. Empat bulan kemudian setelah dirilis album seberkas sinar, almarhumah Nike Ardila kembali merilis album keduanya, yang berjudul Bintang Kehidupan. Album ini dirilis pada bulan Februari tahun 1990, dan album ini adalah album terlaris sehingga berhasil mendapatkan penghargaan yang digelar BAFS Award pada tahun 1990 silam. Setelah itu, sebelum rilisnya album ketiga almarhumah Nike Ardila, Almarhumah dipinjam ke Harpa Record untuk merilis empat single, diantaranya ialah single Cukup Sampai Di Sini yang dimasukkan ke dalam album Niki Astria, single Rona Rona Biru yang dimasukkan ke dalam album Gitorolis, single Kelap Kelip Cinta yang ada dalam album Kartika Duet dengan Gitorolis dan Ahmad Albar, dan single Duet Batu Batu yang dimasukkan ke dalam album kompilasi Cesasmi. Semua single tersebut dirilis pada tahun 1990 silam. Bulan Januari tahun 1991, Almarhumah Nike Ardila merilis album ketiganya yang berjudul Nyalakan Api. Album ini juga mendapatkan penghargaan BAFS Award sebagai album terlaris pada tahun 1991 silam. Masih di tahun yang sama, yaitu bulan Oktober tahun 1991, Almarhumah Nike Ardila merilis album keempatnya yang berjudul Matahariku. Album ini juga dirilis di negara tetangga yaitu Malaysia, di bawah label Polygram Record, dalam format kaset dan piringan hitam. Setelah itu pada tanggal 22 November tahun 1991, almarhumah Nike Ardila mewakili Indonesia di Asia Show Festival 1991 yang digelar di Shanghai, China. Almarhumah saat itu memenangkan gelar tersebut di peringkat kedua sebagai pendatang baru yang terbaik. Setelah selesai event tersebut dirilislah album Star of Life atau bintang kehidupan versi Inggris yang dibawakan saat kompetisi ASF 91. Berikutnya, almarhumah merilis single Nuansa Gadis Suci pada bulan April tahun 1992. Single ini menjadi soundtrack di sebuah film yang almarhumah bintangi, yaitu film Nuansa Gadis Suci. Dan di akhir tahun 1992, tepatnya pada bulan Oktober, almarhumah merilis album kelimanya yang berjudul Biarlah Aku Mengalah. Album ini juga mendapatkan penghargaan dari BAFS 1993 sebagai album terlaris pada tahun itu. Selanjutnya, Almarhumah Nike Ardila merilis single yang berjudul Cintaku Padamu pada bulan Mei tahun 1993. Lagu ini dimuat dalam album kompilasi tiga rocker terlaris pada zaman itu, dan ini menjadi lagu terakhirnya Almarhumah di label Blackboard, sebelum Almarhumah pindah di label Mustika Studio. Di label Mustika Studio, Almarhumah merilis single yang berjudul Tinggallah Ku Sendiri pada bulan Juni tahun 1993, dan setahun kemudian almarhumah Nike Ardila merilis album keenamnya yang berjudul Biarkan Cintamu Berlalu. Album ini dirilis pada bulan Juni tahun 1994, dan album ini juga berhasil mendapatkan penghargaan sebagai album terlaris HDX Award 1994. Masih di tahun yang sama, almarhumah Nike Ardila merilis album Duri Terlindung di Malaysia di bawah label BMG Music, lagu Kuta Akan Bersuara pun ada di album ini, dan album Duri Terlindung ini juga mendapatkan penghargaan sebagai album asing terlaris di Malaysia pada tahun 1994. Selain merilis album di Malaysia, Almarhumah juga merilis single di sana, yang berjudul Pengembara Terasing. Single ini dimuat dalam album Wing and Super Friends pada bulan Oktober tahun 1994. Dan di akhir tahun 1994, Almarhumah merilis single yang berjudul Deru Debu, single ini terdapat dalam album Best Love Fall 1, Single ini pun menjadi soundtrack dalam sebuah sinetron yang berjudul Deru Debu, dan album Best Low Fall 1 ini mendapatkan penghargaan dari HDX Award pada tahun 1995. Masuk ke tahun 1995 bulan Maret, almarhumah Nike Ardila merilis album Sandiwara Cinta. Ini adalah album terakhirnya almarhumah Nike Ardila, karena tidak berselang lama album ini dirilis, almarhumah musibah dan meninggal dunia pada tanggal 19 Maret tahun 1995 silam. Album Sandiwara Cinta saat itu terjual sebanyak 5 juta kopi, album ini pun mendapatkan penghargaan dari HDX Award sebagai album terlaris, dan album ini juga mendapat penghargaan di Malaysia sebagai album asing terlaris di tahun 1995. Sebulan kemudian setelah almarhumah Nike Ardila meninggal dunia, label Blackboard masih menyimpan beberapa stok lagu almarhumah yang sudah direkam pada tahun 1993 silam, Lagu-lagu tersebut dikemas dalam satu album berisi 10 lagu. Album tersebut berjudul Mama Aku Ingin Pulang. Album ini dirilis pada bulan April tahun 1995. Yang sebenarnya, lagu-lagu yang ada dalam album ini tidak layak dipublikasikan, maka dijadikan sebagai lagu koleksi saja oleh almarhumah saat itu. Namun produsernya Almarhumah kala itu dikomersilkan semua lagu-lagu tersebut setelah Almarhumah Nike Ardila tiada, dan album Mama Aku Ingin Pulang ini mendapatkan penghargaan triple platinum dari BAFS Award 95. Tahun-tahun berikutnya, semua lagu-lagunya almarhumah yang belum sempat dirilis terus rutin dikeluarkan, diantaranya ialah single Cinta Kita yang terdapat dalam album Mega Hits. Album ini dirilis pada bulan April tahun 1995, kemudian single Untuk Apalagi, yang terdapat dalam album Antara Pencipta dan Penyanyi, dirilis pada bulan Mei 1995. Selanjutnya album Suara Hatiku, dirilis pada bulan Februari tahun 1996, Album ini juga mendapat penghargaan HDX Award sebagai album terlaris di tahun 1996, terus single Biarkanlah, yang terdapat dalam album Nike Ardila and Friends. Album ini dirilis pada bulan Juni tahun 1996. Kemudian single Selamat Jalan Duka, yang terdapat dalam album Karaoke Vol 2, Album ini dirilis pada bulan Desember tahun 1996, single duet Cinta Di Antara Kita, yang dirilis pada bulan Maret tahun 1997, single Panggung Sandiwara, yang terdapat dalam album Best Love Vol 2, album ini dirilis pada bulan Maret tahun 1997 juga. Single Duet Anugerah, dirilis pada bulan April tahun 1997, single Ingin Lupakan, yang terdapat dalam album Lagu Sendu, Album ini dirilis pada bulan Maret tahun 1998, sedangkan single nakalnya Anak Muda, Aksara Bisu, Antara Hitam dan Putih, dan Warga Kelas 3, ketiga single ini dianggap tidak resmi, karena tidak dirilis dalam album. Single-single tersebut hanyalah rekaman saat almarhumah taping di studio TV dan di layar lebar saja. Di sini kita bisa simpulkan, bahwa dengan umur almarhumah Nike Ardila yang sangat muda kala itu, Almarhumah sukses mengeluarkan 135 single dalam beberapa album. Semua single Almarhumah tentu ada perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan singlenya Almarhumah sebanyak 131 single, ada pula yang mengatakan 135 single, dan ada juga yang mengatakan 139 single. Intinya, dengan singkatnya kehidupan Almarhumah Nike Ardila di dunia hiburan, maka ia sudah berhasil membuat keluarganya bangga. Oke sobat semua, Itulah sekilas informasi mengenai karya atau lagu-lagunya almarhumah Nike Ardila dari fase pertama dan kedua. Mohon maaf jika ada yang salah, saya undurkan diri dan sampai jumpa kembali di video berikutnya.